Inggih, né mangkin atur uningayang titiang manut ring sajeroning daging ceritané. Uningayang, minakadi kawéntenan Sang Rumagatma. Ih, kala punika. Kagrejek wiakti angganipun antuk i béjal sané gageng. Buina saha ngebek pesan punika ngruncung minakadi Sang Rumagatma. Malika kawéntenané kala punika parindik ia i béjal, karayaning kawéntenan parawatmané, ngayuakti. Sahaja paglanting irika ring susun i béjal. Katanggehang yakti tinglas pesan olih anggan Ida Sang Mahanata. Ida Dalem Kemat Kayu. Mawiwit sangkaning asapunika ané ngawinayang kawéntenan anggan Ida Sang Nata pamekas Ida Sang Prabu Dalem. Rumasa raris kahemengan tur maning kemat punika Ida ring sajeroning kayun Idané kala punika. Sang Atma Kelis nuturang. Riantukané kasuén makadi anggan Ida, Rumasa kahemengan tur maning naneng Ida ring parindike kadi sapunika. Mahawanang raris digelis ne mangkin uningayang makadi ipun Sang Rumaga Atma. Nuturang parindikipune duk ane malu. Nata sang ini duk ring lemah. Mawak beku Sane katerangan olih angganipun Sang Rumaga Atma kala punika ring linggih Ida Dalem. Wantah ja wiakti kawentenanipun duk maring lemah pada. Tuah ja saja mawak beku, ten ja madue pianak, wiakti angganipune kala punika. Wenten malih Durung ja mawastu kasinanggeh puput sang sane nuturang parindik kawentenanipun duk maring lemah pada. Sagetanga kala punika tan pasangkan antuk Ida Dalem. Wenten malih ane katanggehang tur maning kasadia kasiksa wiakti olih anggan Ida kala punika. Aji ugi Punika nenten ja wenten lian ane kawaspada olih anggan Ida Daleme kala punika. Bih, Dewa Ratu Agung. Kawentenan Sang Rumaga Atma duk maring lemah pada, duk ipun kantun maur nglarang parindiking pangaplajahan ane ngresresin manah anak lian. Inggih punika, wantah ja anluh panerang jana, aji wegige ane kajalanang. Nika ane kawaspadayang olih anggan Ida.